O Tanrı onun sesiyle şenlenecek. İnşallah Gökçe Hatun. Ha gayret Halime Sultan. Derin nefes al. Derin nefes al. Çok iyisin. Ha gayret. Selcan, Yiğit'ten haber var mı? Merak etmeyesin Halimem. Ertuğrul Bey'im sağ salim getirecek kardeşini. Sen şimdi evladını düşün. Sonunda kucağına alacaksın onu inşallah. Hadi. Selcan Hatun doğru der. Beylerimiz bugüne de kimi onların elinde bırakmış ki? Sen şimdi evladını düşünesin. Hadi. Derin nefes al. Nicedir bunca felaketin arasından çıktık. Allah'ın izniyle bu zor günleri de atlatacaksın. İnşallah Tuğtekin Bey. Halime Hatun bunca acının arasında evladını dünyaya getirmeye çalışır. Lakin bilirim. Başaracak. İçinizdeki aşk ona da, evladınıza da güç verecek. İnşallah siz de evladınızı tez vakitte kucağınıza alırsınız. İnşallah. Sultan olmayı kabul ettiğinizde sadece babanızın katili Sultan Alaaddin'den intikamınızı almamış olacaksınız şehzadem. Sizin gibi cesur bir sultanı dört gözle bekleyen nice Türkmen obalarına da umut olacaksınız. Ne ben ne de babam. Devletimize isyan etmedik. İsyan etmediniz de ne oldu ha? Deli çobanın iti gibi babanızı boğazladılar. Kara Toygar neden peşinize düştü sanırsınız şehzadem? Sonra da Afşin Bey. Şehzadeleri gönder Ertuğrul. Sen de babamı gönder. Bu ne? Bu kolye senin ailene ait. Demek sen Afşin Bey'sin. Doğrudur şehzadem. Senin o olduğunu nereden bileceğim? Ya da Sultan Alaaddin'in bir oyunu olmadığını. Sen bunları nereden bilirsin? Çünkü her ikisini de babanızı Şehzade Numan'ı öldürmesi için gönderen Sultan Alaaddin'dir şehzadem. Kendisini çok iyi tanırım. Vaktiyle rahmetli babam sarayda vazifeliydi. Bana her şeyi anlattı. En sonunda da Eyyubilerin eline tutsak düştüğünüzde Afşin Bey'in acımasızca Şehzade Numan'ı kirişle boğarak öldürdü. Devlet! Bunu affetmez.